Gimana nasib babe lo dong? Kalau ampe babe lo didor, gimana tuh? Babe lo tuh laki-laki langka yang ngedapetin babe lo tuh hadiah door prize. Nek, kita juga nggak pedes ya. Ini bukan ketoprak. Ini adalah ramuan bahan-bahan agar kalian bisa berubah jadi putri. Ah, gimana sih ini kambing? Kagak ada yang nurut-nurutnya. Babe. Ini lagi. Apa sih? Mau minta rumput? Seada, Babe boleh nggak sih jual kambingnya? Aduh. Bakal apaan? Bakal biaya kuliah si Pitung. Di lulusan pesantrennya kita udah syukur. Be. Nyak tuh mau beli lipstick, ame bayar arisan. Nyak mah segala macam arisan diikutin. Arisan panci, arisan ember, arisan piknik, diikutin semua. Lagian kan piknik sama ibu-ibu pengajian berfaedah. Kita ke museum ngelihat industri senjata api, pembuatan kapal. Itu kan nambah wawasan ibu-ibu, Bang. Tapi kan nih kambing pada mau dijual bakal lebaran haji buat jadi kurban. Gila. Kambing kita kan berapa ekor? Korbanin atuh aja, kenapa sih? Daripada nyak korbanin perasaan. Ah, mulai deh drama deh. Tuh aja lu, gue paling kagak bisa ngeliat lu sedih. Muka lu nunduk. Kayak apa? Kuda catur. Mana loyok banget. Kayak apa? Terong bakar. Ya udah, kebe jual atuh. Lagian kan Pitung baru pulang dari perguruan Haji Naipin. Nyak kudu masakin yang enak-enak. Lah, masak enak kan butuh duit. Ya kan? Masa kita tiap hari makan nasi lauk jambu air? Ya, lebay banget. Mana pernah sih gue ngasih makan lu nasi pakai jambu air? Pakai apa? Jambu kelutuk. Aja. Nyak, kalau jadi jual kambing, ayah mau nemenin Bang Pitung ke Tanah Abang. Iya, nanti kalau Bang Pitung datang, bawa aja nih kambing buat ke Tanah Abang. Heh, belum gue izinin. Yalah, Abang kan juga pasti ngizinin kan. Kan Abang sayang sama aku. Kan Abang sayang sama aku. Ngomong kenapa begitu? Stroke ringan. Kenapa ini anak? Si Boncil hilang. Hah? Boncil? Siapa Boncil? Sini, sini, sini. Sini, sini. Kenapa? Kambing kesayangan Ita. Oh, itu mah dijual sama nyak lo. Hah? Dijual? Oh, no. Nyaknya mana nyak? Ini anaknya nangis nih. Ita, kenapa nangis? Boncil kok dijual? Nyak lagi perlu duit. Ya pan, Be? Au, Babe mah masih ada duit, walaupun gak banyak. Kenapa nggak jualin kambing lain? Kebawanya kagak sengaja si Boncil. Maafin ya, Neng. Gantiin si Boncil. Iya, tenang. Ntar Nyak gantiin kambing yang baru, yang lebih cakep, hidung mancung, mata biru, badan mulus. Kita mau kambing bukan artis. Iya, ya Allah. Mana Galak amat anaknya, kayak maknya. Waduh, waduh. Mau ngeroyok anak aja lo, ha? Hebat banget. 4 lawan 1, ha? Ayo sini lawannya Pitung, ha? Ini mau ngapain ya? Ini mau gulung kulitnya yang pada kisut biar pada kencang. Udah, Nyak. Hanya mendingan pulang aja, Nyak. Aduh, lu pakai bawa nyak segala lu. Anak mami lu, ye. Nyak, dibawain botol susu kagak? Sembarangan lo, ha? Belum pernah kelilipan konde kan lo? Ngemeng aja lo. Lu semua salah orang. Pakai segala berani ngelawan si Pitung. Dia ini anak murid kesayangannya Haji Naipin, ngerti nggak? Hah? Waduh, maaf ya Bang. Ayah kagak tahu abang murid kesayangan Haji Naipin. Makanya jangan macam-macam lu. Udah nih Bang, maafin aja ya Bang. Nggak usah cium tangan, kita bersih pantaran. Ya udah, maaf ya Bang, permisi. Untung duit penjualan kambing kita selamat ya. Udah, ayo buru-buru nih, Nyak. Mau kondangan, abis itu beli bedak, ambil lipstick di kota. Pitung! Pitung! Pitung, ada centeng Belanda datang lagi ke rumah. Babe lu ditangkap, dibawa ke markas Belanda. Babe lu ditangkap, dibawa ke markas Belanda. Semalam lu nyatronin rumah Mr. Kelly Van Cimol kan? Nyari penyakit aja. Orang mau sehat tuh nyari penyakit, cari duit biar banyak. Ah. Bang Pitung sengaja ngerampok rumah Daryl karena Bang Pitung nggak suka ayah berteman sama Bang Daryl. Hah, urusannya jadi runyam begini. Lu sebagai abang harus ngasih contoh yang baik buat ade lu, bukan malah begini. Malu-maluin lo. Kagak ada dalam sejarahnya keluarga kita jadi perampok. Ya, Pitung ngerampok bukan? Ah, udah. Nyak nggak mau, nyak nggak butuh penjelasan, ya. Ini bagaimana urusannya? Hah? Gimana? Gimana nasib babe lo, Tung? Kalau ambe babe lo didor, ah gimana, Tung? Hah? Babe lo tuh laki-laki langka, nyak ngedapetin babe lo tuh hadiah door prize. Aduh, gimana? Banyak banget yang demen sama dia, cuma nyak yang bisa ngedapetin. Kalau nggak ada babe, siapa yang jagain kita, hidupin kita? Sepeda emang Kang Somai pakai sepeda. Kak, rumahnya Nenek Rubia serem banget ya. Mirip kayak wahana rumah hantu. Iya, masuk sini pakai tiket gak ya? Ah, misi, Nek, permisi. Kayak ada tamu, tapi kagak ada orangnya. Mana? Mana orangnya? Misi. Misi. Makanya kalau bertamu itu ketok pintu, kaget kan? Iya, maaf. Nah, Nek, kita kesini mau minta bantuan nenek. Coco, Meo. Mau bantuan apa sih? Nenek kok tahu kalau nama kakak aku Coco dan aku Meo? Kan kemarin kamu udah email nenek, katanya mau datang. Tapi masalahnya kamu nggak cerita apa permasalahan kamu. Makanya sekarang cerita. Cerita! Cepetan! Cerita! Ngomong cepetan! Ngomong! Iya, ngegas aja kebanyakan makan kambing nih, kolesterol naik. Jadi kalau cerita curhat jangan panjang-panjang ya. Tasnya naik, barannya mahal. Baru mau ngomong udah ngomongin bayaran aja. Udah, cerita, cepetan. Jadi gini, Nek. Kita pengen pergi ke istana Putri Rainun. Kami ingin merasakan kemewahan istana. Kami bosen jadi orang miskin terus. Kalau gua bisa ngerubah sih, gua duluan kali jadi putri. Ngomong apa, Nek? Kagak. Ya udah dah, gua bantuin ya. Tapi gue pengen nyiapin bahan-bahannya dulu ya. Gak usah repot-repot nyiapin bahan masakan, kita udah makan ya. Triplek warteg, jangan GR. Gue pengen nyiapin bahan-bahan biar lu bisa berubah jadi putri. Minggir, minggir, minggir. Jadi putri. Silahkan duduk. Nek, kita juga nggak pedes ya? Ini bukan ketoprak. Ini adalah ramuan bahan-bahan agar kalian bisa berubah jadi putri. Udah, diam dulu. Nenek mau ngeracik. Nah itu, biar keong keluar apa bagaimana? Biar racikannya mantep. Udah, diam dulu. Ngemeng aja. Nenek aerobik. Zumba. Sehat juga. Udah diem dulu lah. Ngomong mulu. Bawel banget. Nenek mau ngeracik. Ini saatnya. Diri kalian. Dalam merubah ini ada persyaratannya. Apaan tuh? Selama nenek membacakan mantra, kalian tidak boleh bergerak sedikit pun. Kalau gatel, Nek? Tetap saja, jangan bergerak. Jangan digaruk sedikit pun. Pokoknya jangan bergerak. Ingat ya, ingat. Iya. Iya. Aduh, jatuh. Kenapa kalian bergerak? Tadi ada semut, Nek. Nek, ini kita jadi putri nih. Kok bajunya samaan gini kayak vokal grup? Gagal kan? Kalian tidak menjadi putri. Kalian hanya bisa menjadi dayang-dayang. Nek, rubahin kita lagi dong, Nek. Wani piro. Wani piro, tiba ngerubah aja lagi minta duit tambahan. Ya udah, tapi nenek gak jamin ya. Nenek mau cek buku sakti nenek dulu. Menurut buku sakti nenek, jika kalian menggaruk satu kali, maka masih ada dua kesempatan. Jika kalian garuk dua kali, maka ada satu kesempatan. Dan jika kalian garuk tiga kali, maka tidak ada kesempatan lagi. Tadi kamu garuk berapa kali? Tadi aku garuk 3 kali, Nek. Ya sudah. Kamu tidak bisa menjadi putri. Kamu hanya bisa menjadi dayang-dayang. My God. Jadi kita berdua nggak jadi putri. Ya. Jadi dayang forever. Oh my God, come on, Nek. Jadi lo nyalahin gue. Ini tuh salah geng lo berdua. Siapa suruh gerak-gerak? Hah? Intinya kan lo berdua bisa masuk istana dengan menyamar sebagai dayang-dayang dari kerajaan seberang. Kita pergi. Kita ke istana sekarang. Oh, mau kemana lo? Bayar aja belum. Oh, come on. Zaman apa ini, ha? Masih aja cash and banking dong. Keep calm, bro. Come on. Oh my God. Transfer. Kirim. Yang banking? Makhluk kapan ya?